ta? Mi nòmber ta Vanessa Zara. Mi ta sertifiká, mi ta instruktora sertifiká di disiplina konsiente i mi ta hasi trabou boluntario pa Fundashon Edukadornan Konsiente Aruba. Awe mi tin e chèns pa mi por parti un par di tips ku mayornan. Anto mi kier a pidi mayornan pa enfoká ariba seguridat i konekshon. Pakiko mi ta pidi mayornan pa enfoká riba seguridat i konekshon? Pasobra ku e selebro di hende, dus selebro di mucha i di hende grandi, ta funshoná optimal ora nan ta sinti nan mes sigur i ora nan ta sinti ora tin konekshon. Awendia, den e dianan aki, ya nos ta mira ku muchanan mes a kuminsá ripará kaba van e kos no ta normal. Nos tin un normal nobo. Ántes nos ta bai skol, awor akinan nos no ta bayendo skol mas. Nos ta siña tiki na kas. Mami ta hasi su bèst, papi ta hasi su bèst pa yuda nos, pero nos no sa kon leu e kuenta ta den e muchanan selebro. E ta importante pa muchanan ta sinti nan mes sigur, pasobra ora nan ta sinti nan mes sigur, nan por kolaborá hopi mas. I mayornan, ken no kier pa nos muchanan koperá ku nos mas den e dianan aki? Ora ku muchanan no ta sinti nan mes sigur, muchanan tin chèns ku nan komportashon ta kambia. Anto p'esei mi ta bai duna mayornan tep kon por yuda e muchanan sinti sigur i kon por hasi kosnan ku nos por tin konekshon ku e muchanan. Mayornan, nos tarea ta pa tene nos yunan safe i nan tarea ta pa yuda nos tene nan safe. Ora mi bisa sigur, den e sentido aki mi kier men safe. Dus ora mi papia di sigur, ta e parti aki mi kier men ku safe. Hopi biaha nos ta bisa e muchanan, bo ta safe, bo por handle esaki. Ku safe nos ke men den bo mes, paden, bo ta trankilo, bo ta bon, mami ta in charge, papi ta in charge, nos ta na enkargo di tur kos i dor ku nos ta na enkargo komo adultonan trankilo nos ta bai, tur kos ta bai sali bon. Esei ta algo hopi importante p'e muchanan tin. Ku seguridat nos kier men esei, yuda e muchanan sinti ku kos ta bai ta oke. Pa nos yuda nos muchanan sinti safe, nos mester ta adultonan trankilo tambe. Si ainda bo no ta praktiká kalmo aktivo, por ta ta bon pa bo por hasi un tuma un chèns i hasi esaki. Mi otro kolega a papia awor ei tokante halamentu i rosea, kon nos ta kalma nos mes, i el a duna diferente tips. Den Disiplina Konsiente nos ta usa star, nos ta usa blas, nos ta usa kranchi i nos ta usa pretzel. Tin bários mucha na Aruba ku ya konosé esakinan kaba pasobra tin hopi skol ku ta usa nan. Pero, a base di loke mi kolega bisa, si a siña esakinan, por yuda i sigui praktiká ku e muchanan esakinan. Ta hopi importante pa e adulto ta kalmo, pa asina e por yuda e mucha tambe kalma su mes ora ku nan ta sinti ku nan ta fruislá, nèrvioso, tristo òf ku miedu. Kiko, pakiko ku miedu? Mi ta enfoká un ratu riba miedu, pasobra ku. Ora un mucha no tin informashon di kiko ta pasando, tin chèns ku nan ta haya miedu. Imaginá bo si mi mester bisa bo, Mañan bo ta bai operá. Anto mi no bisa bo kiko ta bai pasa ku bo. Bo ta haya miedu. Muchanan ta mira ku kosnan a kambia, pero nan no sa presis pakiko. Anto pa e miedu ei por kita, e ta importante pa nos komo adulto sigurá nan ku tur kos ta bai ta bon. Pero no solamente bisando tur kos ta oke, òf dor di bisa nan, No wòri, esei ta koe hende grandi i no ta algu ku abo mester preokupá kuné. No. Kon nos ta usa, nos ta bai enfoká hopi ariba frasenan manera Bo ta safe. Huntu nos ta bai pasa den esaki. Bo por handle esaki. E kos ki tambe bo por kuné. Mami ta bai yuda bo. Papi ta bai yuda bo. Nos ta bai yuda otro komo famia. Esei ta importante i esei ta duna mucha seguridat. Ora un mucha ta sinti su mes sigur, e mucha por kooperá i kolaborá hopi mas mihó ku. Una bes ku tin seguridat i konekshon en place, e ora ei nos por bai papia di hasi huiswerk, hasi lès di skol i tambe di hasi tareanan di kas, yuda den kas, sin ku tin Muchu problema i muchu zeurmento, mami ta zeur den mi kabes, papi ta zeur den mi kabes, sin ku tin tur di eseinan. Dus, nos traha riba konekshon. I riba seguridat nos ta logra hopi ku nan. Kiko mi ke men ku konekshon? Konekshon, ora nos ta hasi konekshon nos ta zòrg pa kuater kuater elemento, kuater komponente. Nos ta zòrg pa ora nos hasi aktividatnan di konekshon nos tin eye contact, kontakto ku wowo, nos ta touch, nos ta mishi, Nos ta presente. Kiko ke men ku presente? Mi tei e momento aki i mi tei ku e mucha. E aktividat ku mi ta hasiendo awor akinan, mi ta bezig ku e mucha. Mi no ta bezig, si dushi, warda, na mi yuda bo, anto mi ta, ha, no, anto mi ta bezig den mi telefon. No. E momento ku mi ta konektá ku mi yu, mi ta ami ku mi yu. Tur otro kos ta un banda. I nos ta hasié den un manera di wega. Anto konekshon Ta e ora mi ke konsehá mayornan pa tin èkstra momentonan huntu ku otro den famia. Ante èkstra momentonan huntu ku otro den famia ke men bai pafó bai hunga ku e yu. Bai na vlur i hunga. Gosa di hunga ku otro. Pa muchanan chikito e por bira un tiki extra lesamento di buki, kontamento di storia, trahamento di lego, blokjes i zo. Ku muchanan mas grandi nos por hasi weganan di pùzel i te asta hasi videogame ku nan. Ora nan ta hunga videogame, wak kiko bo yu ta hasi, wak kiko e ta gusta i bai ku nan den nan wega. No un wega ku anos a disidí ku nan ta bai hasi, sino hunga ku nan den nan wega. Anto gosa di e momento den e momento. Boso ta kòrda? Kontakto di wowo, presensia, touch den un manera di wega. Mi ta bai hasi algun, mi ta bai menshoná algun weganan ku por ta bosonan ta konosé kaba. Boso ta kòrda Dede Pikiña? Esaki? Ku su bisiña. Mayor di todo, mata karanga i piki pieu. E galiña ta kana, ta kana, ta kana, ta buska su neishi. Ate neishi ei! Boso ta kòrda e wega ei? Esei ta un wega di konekshon. Nos tin tambe e wega di bria, bria, strea kla. Mi ke bisa bo, master bo ta. Ku bo kara bunita, bo wowo briante i bo sonrisa triunfante, bria, bria, strea kla, mi ke bisa bo, master bo ta. Esei ta un un wega di konekshon ku ta duna hopi forsa i siguransa na bo yu kon hopi bo ta stim'el. Tambe mi kier a djis un rato pone énfasis ariba ku e por ta un wega ku ta eksistí, un wega ku ami ta bai siña bo, pero e por ta algu ku abo tambe por konosé kaba, un kantika eksistente, anto bo ta djis hun kambi'el. Anto esei nos a hasi ku un grupo di Traimerdia algun aña pasá, anto nan mes a traha nan kantika. Boso konosé Oh Yes My Lady? Hallo bon tardi, kontenti wak bo si, kontento ku nos tei, tur huntu akiawe, i si mas oro bo tin mester di mi, lo mi yuda bo si, ku tur mi kurason, ban traha huntu den un ambiente bon. Ku hopi pas, amor i union. Let's all be stars, stars! Esei tambe ta un kantika. Wak e por ta algo simpel ku bo me konosé. Pone algo ku ta pas. Ta hopi importante pa mayor hasi weganan di konekshon ku nan yunan, pero ta hopi importante tambe pa e yunan, rumannan, hasi weganan di konekshon ku otro. Nos tin algun video ku tin par di ehèmpel. Anto nos ta mira e promé video, nos ta mira Jeymar ku su tata ta hasi un wega di konekshon ku otro. Jeymar i su tata tin eye contact, nan ta touch, nan tin presence, e tata ta kompletamente presente pa su yuchi i nan ta pasa prèt. Bo ta wak e harimentu i goso. Nos siguiente video ta e video di Kate ku su tanta. Tambe un wega kaminda ku tin tur e kuater komponentenan di aktividat di konekshon. Mayornan no tene miedu. Bai i hunga ku boso yunan. Konektá! Best thing ever! Esei ta un regalo di amor. E mihó regalo ku bo por duna na bo yu. Anto, riba website page di Conscious Discipline, bo por haya hopi mas ora bo buska "I Love You Rituals" of "Connection". Bo ta haya mas kos i tips riba e site ei. Anto, banda di esun di Conscious Discipline, nos tin FECA aki mes na Aruba. Fundashon Edukador Konsiente Aruba. Bai riba nos Facebook page, si bo tin pregunta, kualke kos, lansa nan i nos ta kontestá bo sigur sigur. Di mi kurason pa boso kurason, ami ta deseá boso tur kos bon.